Baby. Yeah, mommy. Eating ketchup. No, mommy. Telling lies. No, mommy. Are you sure? Open your mouth. Eat ketchup. Yummy? Is it yummy? Yummy? Oh, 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 oh. Yummy ba ketchup? Mommy. Help na nga kita. Akin na help kita. Hey, mommy. No more. Please, mom. Please. Wala na eh. No more na to eh. Flower. Yay. Nummy. Nummy. Nami? Nummy. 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 Aww. Ketchup pa lang yan. Yummy na. Hindi ka naman nakain na ibang pagkain. Ketchup kinakain mo. Yan. No more. Drink water na ikaw. Okay na yan. Hi. Drink water. Pagkatapos kumain ng ketchup, tulalay na. Ha? Batang tulalay. Drink water na, dali. Hey! Nakatulala ba ang sarap ng ketchup? Tulalay, tulalay, tulalay. Ang batang tulalay. Here. Dali na kasi mag-wash na tayo ng hand. Dali. No. No more na yan. Drink ka man ng water. Later na yan. Psst, bata. Oo, mahulog ka. Mahulog ikaw, mahulog. That's your mommy. Welcome, baby. Mommy, like mommy. Ay ka na, mag-wash na tayo ng hand ba? Mahulog ka.